Marka thawngṭha dal kuanak. Cun a thawh hna i, Biatak kan chimh hna, hika i a dirmi lakah hin Pathian Pennak a ṭhawnnak he a rat nan hmuh hlan cu a thi lo dingmi tlawmpal nan um, tiah a ti hna. Jesuh muihmai thlennak. Cun ni ruk hnuah Jesuh nih cun Peter le Jeim le Johan kha aa kalpi hna i anmah lawngin tlang sang pakhat ah aa kaipi hna. Annih nih an zoh ko lioah khan a hun i thleng i a thilpuan cu a tleu in an tleu i a raang ngaingai. Cu tluk raang cun vawleicung mi ahohmanh nih an su kho lai lo. Cun zultu pathum hna nih cun Elijah le Moses kha Jesuh he bia an i ruah len ko cu an hmuh hna. Peter nih cun a hun thawh i Jesuh cu, Saya, hika kan um hi thil ṭha a si. Deu pathum in kan sak lai, nang caah pakhat, Moses caah pakhat, Elijah caah pakhat, tiah a ti. Peter le a hawile cu an thin a phang tuk hringhran i zeihmanh chim awk an hngal lo. Minmei a hun zam i a hun zelh hna i minmei chung cun aw pakhat a hung chuak i, Hihi ka dawtmi ka fapa a si, a bia kha ngai u, tiah a ti hna. Khualrang in an pawngkam cu an zoh i midang ahohmanh an hmu hna lo, Jesuh lawng kha an sinah cun a um ko. Tlang cungin an ṭum pah ah khan Jesuh nih, Mi Fapa hi thihnak in ka thawh hlanah cun nan hmuhmi kha ahohmanh chim hna hlah u, tiah a ti hna. A nawl cu an zulh, sihmanhsehlaw anmah le anmah cu an i ceih i, Thihnak in thawh timi hi a sullam zeidah a si ee? an ti. Cun Jesuh cu, Zeicahdah phungbia cawnpiaktu saya pawl nih Elijah a rat hmasat awk a si an ti? tiah an hal. Jesuh nih cun, Zeizong vialte rak timh chung awkah Elijah cu a ra hmasat taktak ko. Asinain zeicahdah Cathiang nih, Mi Fapa nih temhinnak tampi a huah lai i a hlawt zong hlawt a si lai, tiah a ti hnga? A chimh cu kan chimh ko hna lai. Elijah cu a ra ko cang i Cathiang nih a chim bantuk te khan mi nih an duh bantuk tein a cungah an ṭuan ko cang, tiah a leh hna. Thlarau ṭhalo nih a tlakmi ngakchiapa a damter. A zultu dang hna sin khan an va phak tikah mi tampi an rak um kha an hmuh hna. Phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat kha a zultu hna he cun bia an rak i al len ko. Mizapi nih khan Jesuh cu an hmuh cangka in an lau i an va tli i an va don. Jesuh nih a zultu hna cu, Zeidah nan i al? tiah a ti hna. Mizapi lak cun pakhat pa nih a hun leh i, Saya, ka fapa cu khuavang nih a tuah i a holh kho lo caah na sinah ka ratpi. Khuavang nih a chuahhnawh fate vawlei ah khan a tlu i a buanbara a tawh i a hacang aa rial i a ṭhom dih. Na zultu kha khuavang ṭhawl cu ka fial hna nain an ṭhawl kho lo, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun, Nan va zum lo hringhran dah! Zei can dah nan sinah hin ka um a herh rih lai? Zei can dah kaan in hna lai? Ngakchiapa cu ratpi u, tiah a ti hna. Cun a sinah cun an ratpi. Khuachia nih khan Jesuh kha a hmuh cangka in ngakchiapa cu mah hngal loin a tuah i vawlei ah a hrilh i heh tiah aa let len i a buanbara zong a tawh dih. Hiti a umnak hi zei can dah a si cang tiah Jesuh nih cun a pa kha a hal. Ngakchia tein tiah a pa nih cun a leh. Cun a pa nih cun mei chung hoi hna ah aa paih i ti cung hoi hna ah a tlak i voi tampi a thah dengmang tawn. Zei kan ti hnga, na ka bawmh khawh ahcun kan bawm hram ko sawh tiah a ti. Jesuh nih na ka bawm khawh ahcun na ti maw? A si, zumhnak a ngeimi caah cun zeipaoh a si kho ko tiah a ti. Cun a pa cu a au i, Ka zumh ko, sihmanhsehlaw a za lo, ka bawm tuah tiah a ti. Jesuh nih cun zapi nih an naih chin lengmang hna kha a hmuh tikah thlarau ṭhalo cu a hna zong a chet i a holh zong a holh kho lomi thlarau, ngakchiapa chung khan chuak law a luh zong lut ṭhan ti hlah kan ti, tiah a ti. Khuavang nih cun ngakchiapa cu mah hngal loin a vun tuahtak i cun a chuak. Ngakchiapa cu mi ruak bantuk a si ko, cucaah ahopaoh nih a thi an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih khan ngakchiapa cu a kut in a vun tongh i a hung dir. Cun Jesuh cu inn chungah a lut hnuah a zultu hna nih khan a thli tein, "Zeicahdah kannih nih khan khuachia kha kan ṭhawl khawh lo?" tiah an hal. Jesuh nih, "Hi bantuk phun hi cu thlacamnak dah ti lo in cun zeihmanh nih a ṭhawl kho lo," tiah a leh hna. Jesuh nih a thihnak ding kong a chim ṭhan hna. Cuka hmun cun an chuak i Galilee ram ṭolpah thluahmah in an kal. Jesuh nih a zultu pawl kha a cawnpiak lio hna a si caah a umnak kha ahohmanh nih hngal hna hlah seh ti a duh. Zeitindah a cawnpiak hna tiah, "Mi Fapa hi mi kut chungah chanh ka si lai i cu hna nih cun an ka thah lai, sihmanhsehlaw ni thum hnuah ka tho ṭhan lai," tiah a ti. Cu cawnpiaknak cu a sullam an hngal lo, sihmanhsehlaw an hal ngam lo. Dah a ngan bik Kapernaum khua kha an phan i inn chung i an luh hnuah Jesuh nih a zultu hna cu, "Lampi ah khan zeidah nan i al?" tiah a hal hna. Lampi i an i almi cu kan lakah hin ahodah a ngan bik ti kha a si caah an let ngam lo. Jesuh cu a ṭhu i zultu 12 hna cu a auh hna i, "A ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk a si lai," tiah a ti hna. Ngakchia pakhat kha a lak i an hmaiah a dirter. Ngakchiapa cu a kuh i annih cu, "Ka min in hi bantuk ngakchia pakhatkhat a cohlangmi paoh cu keimah a ka cohlan a si. Cun keimah a ka cohlangmi paoh cu keimah lawng kha a ka cohlan si loin a ka thlahtu zong kha a cohlan a si," tiah a ti hna. Kan ral si loin kan hawi a si. Johan nih a thawh i, "Saya, na min in khuachia a ṭhawlmi pakhat kan hmuh i kan bu chungmi a si lo caah tuah ti hlah kan ti," tiah a chimh. Jesuh nih cun, "Tuah ti hlah, ti hlah u, zeicahtiah ka min in khuaruahhar mi thil a tuahmi nih cun ka thang cu a ka chiat kho lai lo, a ka doh lomi cu a ka bawmmi an si. Nannih cu Messiah zultu nan si ruangah mi nih ti hraikhat zong an in pek hna ahcun cu hna cu laksawng hmu loin an um hrimhrim lai lo ti kha va philh hlah u, tiah a ti hna. Tukforhnak. Keimah a ka zummi hi ngakchia tete hna lak i pakhat hmanh hi ka lam in a pialtertu cu a hngawng ah facang rialnak lungtumpi thlaih i rili chung i thlak kha a caah a ṭha deuh. Cucaah nan kut nih aan pialter hna ahcun tan ko u. Kut pahnih he a mit lomi hell chung i tlak nakin kut loin nunnak chung i luh kha nan caah a ṭha deuh. Cuka ah cun an tholung kha a thi ti lo i mei kha a mit ti lo. Cun nan ke nih aan pialter hna ahcun tan ko u. Ke pahnih he hell chung i tlak nakin ke loin nunnak chung i luh kha nan caah a ṭha deuh. Cuka ah cun an tholung kha a thi ti lo i mei kha a mit ti lo. Cun nan mit nih aan pialter hna ahcun khoih ko u. Mit pahnih he hell chung i tlak nakin mit pakhat he lawng Pathian Pennak chung i luh kha nan caah a ṭha deuh. Cuka ah cun a tholung kha a mit ti lo i mei kha a mit ti lo. A mi kip kha mei in cite bantuk alter an si lai. Cite hi a ṭha, sihmanhsehlaw a alnak kha a loh ahcun zeitindah na alter ṭhan khawh ti lai? Nan chungah cite kha i ngeih u law pakhat le pakhat kha i rem tein um u, tiah a ti.